Korinthte kianga laikhak khatna bung 7. Kitenna thu a dotna. Tuin na thil gelh thute uh zaw pasal adingin numei khoih louh a hoih hi. Himahleh kingaihna a na a om nak ziakin pasal chihin ama zi chiat nei henla, numei chihin leng ama pasal chiat nei hen. Pasalin a zi kiangah a tan ding hun pia hen, huchi mah bangin a ziin leng pasal kiangah a tan ding hun pe sam hen. Ziin ama pumpi tungah thu a nei kei a, a pasalin thu a nei zaw hi. Huchi mah bangin pasalin leng ama tungah thu a nei kei a, a ziin thu a nei zaw hi. Thum ding a na kipiak theihna ding uleh na kikholh nawn theihna ding ua sawtlou kal a dia pha na sak tuaktuak kei ngal uleh a kuamah mahin kizangsak kei un, huchilouin zaw na kidek zoh louh ziak un Setanin a hon khem kha ding hi. Himahleh hiai thu thupiak dan hilouin, phal lam thuin ka gen zaw ahi. Ken bel mi tengteng keimah a bang a a om vek uh ka deih ahi. Himahleh michihin Pathian akipan thilpiak amau muh lam a nei chiat uhi. Khatin lam tuam ah, khatin lam dangin. Himahleh koppih neiloute leh meithaite kiangah huchiin ka chi ahi. Keimah a bangtakin om le uh amau adingin a hoih ding hi. Kidek theihna a neih kei ua leh kiteng uhen, huk sangin kiten a hoih zaw hi. Huan kitengsate kiangah thu ka pia, keimah bel hilouin Toupa piak ahi zaw. Ziin a pasal khen kei hen, a khen vanglak leh pasal nei nawn louin om vanglak hen. Ahihkeileh a pasal toh mah kituak nawn uhen, huan pasalin a zi ma kei hen. Midang kiangah ahihleh Toupa hilouin keimahin ka gen, unau kuapeuhin zi ginglou mi kitenpih leh a kianga om gige a ut leh ma kei hen. Huan numei pasal ginglou kitenpihin a pasalin a kianga a om gige a ut leh ma kei hen. Pasal ginglou mi a zi ziakin hihsiangthouin a om a, zi ginglou mi leng a pasal ziakin hihsiangthouin a om sam ahi. Huchi hita kei leh na tate uh a siangthou kei ding uhi. Himahleh a siangthou na hi uh. Himahleh a ginglou penin a khen leh khen mai hen. Huchibang ah zaw unaupa hiam, unaunu hiam hen ahi ta kei ding. Pathianin lemna ah a hon sam hi. Zi aw, na pasal na hotdam ding leh ding louh bangchiin na thei a eita? Pasal aw, na zi na hotdam ding leh ding louh bangchiin na thei a eita? Pathian honsapna a om ding. Himahleh Toupan michih a kianga a piak bang chiat leh Pathianin michih a sap laia a om dan bang chiatin om hen. Huchibangin saptuam pawl tengteng ah ka hihkip hi. Zeksum a sapa om uhia, zeksum louh hong hi tuan kei uhen. Zeksum louh a sap a om uhia, zeksum tuan dah uhen. Pathian thupiakte zuih lel louh ngal zeksum i chih bangmah ahi kei a, zeksum louh leng bangmah ahi kei hi. Michih sap a a om lai ua a tan ngeina uah om chiat uhen. Sikha hisa a sap na hi ua uhia, khawksa tuan ken, na suaktak theih leh sen sukin. Sikha hisa a om Toupa sap Toupa sikha noplen ahi a, huchi mah bangin noplen sa a sap Khrist sikha ahi. Man a lei na hita ua, mihing sikha ah lut kei un. Unaute aw, michih sap a a om lai bangbangin Pathian kianga om gige hen. Kitengloute leh meithaite thu. Huan nungak siangthou lam thu ah zaw Toupa thupiak himhim ka nei kei. Himahleh muanhuai a om dingin Toupa kianga kipan zahngaihna mu ka hih ziakin ka ngaihtuah dan ka gen ding. Tulai haksatna ziakin pasal a omdan ngeingei bangin om lamah om amah adingin a hoihin ka gingta hi. Zi a hen na hi hia, kisukkhiak tum ken. Zi a hen louh na hi hia, zi zong ken. Himahleh zi na neih leh thil na hih khial kei hi. Nungak siangthou in leng pasal a neih leh a hih khial sam kei hi. Himahleh huchibang miten sa ah gimna a thuak ding uh. Himahleh ken zaw hon thuaksak louh ka ut hi. Himahleh unaute aw, hiai ka chi ahi. Hun seh a tom ta, zi neite neilou banga a om theihna ding un, kapte kaplou banga a om theihna ding un, leh kipakte kipaklou banga a om theihna ding un, khovel zangte zanglou zena a om theihna ding un. Hiai khovel omdan lah a mangthang gige ahi. Lungzinna neilou a na om uh ka hon deih hi. Zi neilou pasal in Toupa a lungkimsakna dingin Toupa lam thilhih a limsak hi. Zi nei pasal in bel a zi lungkimsakna dingin khovel thilte a limsak hi. Pasal neisa leh nungak siangthou kilamdanna a om hi. Pasal neilou numei in a pumpi leh kha a sianthou dan ding Toupa lam thilte a limsak a, pasal nei numei in bel a pasal lungkimsak dan ding khovel lam thilte a limsak hi. Nou phattuamna dingin hiai ka gen ahi. Na tung ua khamna nga hilouin na vak a na omna ding uleh Toupa kianga na kipiak uh bangkim bukimna dingin ahi zaw. Kuapeuh in a zi kham tungah gamta diklou hi a, a kigintak a, a lunggulhna a let ngal a, a kul leh hoih a sak bangin hih hen aw, kiteng uhen, khelhna ahi kei. Himahleh kuapeuh a lungtang a thu khensat a, a lou theilou khop a kul nei hilou a, amah kithuzop zoh mi in a siangthouna kepbit a tup tinten leh a hih hoih ding. Huchiin nungak kitenpih pan a hih hoih a, himahleh zi neilou adia amah kikham in a hih hoih zaw ding hi. Zi zaw a pasal a dam lai teng hen ahi, himahleh a pasal a sih leh bel a deih peuh a nei thei ding a, himahleh Toupa a om mi a hih ding ahi. Himahleh kei ngaihdanin a om ngeiin om gige leh nuam a sa zaw ding. Ken Pathian kha nei samin ka kithei hi.